Hola chicos, aquí en un video de Monster Truck 3D jugando este juego super cool, que está muy bueno. Y ahora empezamos en el nivel 1 de 4. Este juego a veces es difícil, pero yo lo he jugado un montón de veces. What the fuck? Voy a hacer la 2 y la 1. Creo que... Buena, files épicos, bugs épicos. Checkpoint. Bueno, este checkpoint ya lo habíamos pasado. Intentémonos de nuevo, youtuberos. No importa si no agarras las estrellas, solo acelera. Voy a tener 0 estrellas, oh my. Me ha matado. Vamos chicos, en el Monster Truck. What the fuck. Siempre pierdo, no sé por qué, pero la dinámica de esto. Es re difícil este juego. ¿Sabían chicos, youtuberos? Soy un pirata. No debes girar nunca en este juego. Así no te ocurrirá lo peor. What the fuck? Voy a tener 0 estrellas. Tan solo pulsa espacio. Ya pulsé espacio. Vamos. Espera, ¿por qué no solo hacemos? Porque aquí está la meta. No vale. Vamos, sigamos. ¡Vamos, youtuberos! Creo que tenemos que desacelerar ahí. Pero... ¿Qué pasó? Esta es la cámara. Me aburre. Salsa. Creo. What the... Bueno, ya sabemos lo que debemos hacer, chicos, youtuberos. Un checkpoint o punto de control al alcance. Aunque en esta parte yo siempre la uso en cámara 2. ¿Qué pasó? Bueno, ¿qué pasó aquí? ¿Qué pasa? Este juego tiene algunas fallas, chicos. ¿Pero qué demonios? Chicos, este juego es bastante dificilísimo y exquisito. Pues ni lo notas. Bueno, era muy papota. ¡Uy! Morimos y ganamos. ¿Le gusta esa idea? Ganamos y morimos. Ganamos y morimos. Como estando echado en el sillón. Siempre tengo que decir en este juego. Te acostumbras. Yo soy un medio profesional en riesgo de este juego. Claro que las curvas están demasiado distanciadas. No, solo tienen que girar, no. Que el auto se conduzca solo, pues. I need play. What's up? ¿Qué demonios es una estrella roja? What the hell? What the hell?
creo que a muchos de los que les gustan los videos graciosos a este video le encantará. Una estrella y casi morimos y caemos. Morimos y ganamos, chicos. Morimos y ganamos. What the fuck. Este nivel va a ser dificilísimo y exquisitino. Bueno, solo dejen que el auto se comande solo. Eso es el truco de esta rampa. Ahora deja que el auto se conduzca. Deja. Uy, creo que debemos esperar hasta que el coso plataforma con mis jambos científicos que les traigo aquí se mueva. Mira que 2D, chicos. Miren que 2D. 2, 1. What the fuck? ¿Qué demonios? Mientras usamos la cámara de what the fuck? Chicos, eso fue increíble. Enhorabuena, has completado el juego. Espera, ¿qué cosa? Ya terminamos. Bueno, seguiremos con otro juego. Y así se termina este gran juego. Bueno, chicos, adiós. Espero que les haya gustado. Suscríbete, comenta, dale like.